Musidɓe heɗitiiɓe men, sengoɗe e kumpite men, men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma, onon fof ɓe gureeji mon, yo Allah taw ɗum. E sengoɗe kumpite men e nde tenere ɗo ñande 22 lewru février, on yaafoto tawo men ñoggane nde toɓɓe men mawɗe. Kadi ko mi antinay on wondema e nokkuure Sigiri ko imaamuujo woni e ko warti e nde tenere ɗo. E fayma e sengoɗe kumpite men, mi antinay on ɗe marke habbanooɗe fii haɓugol ñaw Ebola e leydi Gine, haray woni ko hewti e kiikiiɗe ɗo. Si en iwi ɗon, en yahoyay wano e leyɗe Afrik goo, wano e kañum RDC Congo, imminaaɗo walla ambassadeurjo Italie hono ɗon Congo woni ko wara hannde e nder fettande. Toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtoyde e ɗee ɗoo ka waawete wontudude e sengoɗe kumpite men. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. E fayme wi'i on ko saɗi mon, ko tuuli, ko accitoto saaji mon ɗi fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon. E ko adii kon to mi antinay on wondema gouvernement leydi Lagine on e woni hannde ko waɗi e kañum e tummbondiral e walla e fii no ɓe waawa e ɓeydirde e humputugol jamaa on e senngo kañum ko fewndi kon fii o liɓu e cuuɗi. Haray kañum o gouvernement e senngo ka waɗi ɗon tummbondiral ngal ka gouvernorat e saare Conakry, ko ɗon woni ko ɓe waɗuno ko wi'etee kon e conférence de presse. Haray non e senngo ngal tummbondiral maɓɓe hino tawanoo ɗon wano Aboubacar Sylla e hikkorɗo wano e senngo kañum kadi ƴettangol gouvernement on konngol, wano kañum e Ibrahima e Kourouma e kanko halfinaa nden lowre wano liɓo o cuuɗi, wano Bourayma Condé ko kanko halfinaa wano baŋŋe o politique ka leydi Lagine e tawti ɗon no wano Ammara e Somparé ko kanko woni ko halfinaa suudu kippundu e kala ko woni e kumpite e leydi e Lagine ndi. E tawti wano gouverneur on ka saare Conakry, ɗum ko général Mathurin Bangoura. Haray ɓe holli dalilu on waɗugol e kañum e nga tummbondira maɓɓe ɗo, e ko fii anndingol jamaa on ko sabu honɗum e kañum ɗi laawi wona wonciteede, ma ɗum o liɓu cuuɗi ko e hombo woni ko iwri. Haray wi'a wano kanko Aboubacar Sylla e ƴettanoowo konngol gouvernement leydi Lagine ndi, wo haray o liɓu cuuɗi ko e immoode wano e laamiiɓe ɓen ka leydi Lagine, wonaa e immoode wano kañum Ibrahima Kourouma tun. Wo hino annda hino e kañum e konngol ngol hikka, e konngol wano lanɗo leydi ndi no wi'a laamete, laamore e noone goo. Wo non ko fii on noone moƴƴingo, wo kañum o liɓu cuuɗi no tawaa e on noone wi'aaɗo e noone goo. Haray kañum Aboubacar Sylla holli wondema wano ɗii cuuɗi non wonaa ɗi liɓeede, yo yimɓe ɓen anndu ko fii woncutugol e laawi ɗin, ko ɗum woni ko ɓe jokki. Wo kadi non ɓe haaɗintaa ɗon tun de fii innaama e kañum kadi liɓaama, haray nokkuure nden hettike. Wo ɓe aray woni ɓe moƴƴintina ɗon haa moƴƴa. Wo kadi wo ɗin cuuɗi ko liɓaa ɗon, wo wonay sabu e nder on moƴƴintingol e ɗin nokkeeli ɗon, wo sukaaɓe heewɓe kadi heɓoray golle ɗon, e ɓayti wo ɓe waɗay ko wi'etee kon dalete nokkeeli ɗi, wo ɓe labinay nokkeeli ɗin haa moƴƴa fii haɗugol hannde kadi ta goɗɗo artu e nokkuure nden jotto kadi fahin. Haray kañum Aboubacar Sylla hannde laɓɓini wondema o liɓu cuuɗi ko e immorde kañum gouvernement leydi e Lagine. E fayma e sengoɗe kumpite men mi anndinay on waɗi jooni balɗe e kañum ngal markal e fii e haɓugol ngu ñaw Ebola e leydi Lagine hari no habba. Kono waalagol cuddi ndin ka yaasi e e ɗee balɗe ɗoo tonnguno awiyonje heewuɗe e fokkutunooɗe e leydi Lagine. Haray non wano e misal awiyonwa rondinoonga wano lekkele ko fedde adunayankoore daraniinde cellal wi'eteende OMS, e tawata hari no naɓude e leydi Lagine ndi, e ɗun ɗon waawaano laataade. Haray awiyonwal ngal tawno e cuddi ndin no ɗuuɗi, ɓe yawno haa hedde ton, kono tawi awiyon on waawataa jippaade. Ɓe yiltii, ɓe ari, ɓe jippori wano e leydi Senegaali. E kono jippagol maɓɓe e leydi Senegaali ndi, hannde on ɓe dartuno wano e yaadu maɓɓe ndu e leydi Gine, ɗun ɗon waawii newaade ka kiikiiɗe ɗoo batte ɗuytagol cuddi ndin ko waali kon e nokkuure nden ɗon. Haray e ngal marka waawii hewtude e nokkuure nde, yeesooɓe buy waawno arde ka aéroport e nokkuure Konaakiri ɗon, e waawi yiidude e hooreeɓe ɓe wano e nde fedde adunayankoore OMS wontirɓe hedde e Gine, ɓe waawi ɓe jonnude ɗon kisan e kañum ngal markal ɗon fii yo ɓe yaw ɓe marana hoore maɓɓe, e ɓe fuɗɗo kisan markugol jamaa Lagine on fii ta nde nawnaare e Ebola waawu ɓeydude layugol e ɓuri ka fewndii ɗoo. Toode wona e nder loore ɗon, mi anndi non Fulaso ka wi'aa ɗon nde nawnaare yi'aama ɗun ko Gueke, e ko woni e nokkuure Nzérékoré, haray ɓen ka yeddii dey hannde hollugol wonndema nawna Ebola alaa ka maɓɓe. Wo laamu ngun ko politik woni huutorde, yaha sahimbina yimɓe ɓe wi'a ko nawnaare Ebola woni ko maɓɓe. Ɓay non haray men anndinay on wano jamaa Gueke on alaa jaɓude e kañum markagol ngol, ɓe alaa jaɓude pehe ko gouvernement on ƴetti kon fii yo huutore wonndema fii haɓugol nde nawnaare. Haray kamɓe hiɓe holli kamɓe e nokkuure maɓɓe nden ɗon nawnaare nden alaa ɗon hannde, alaa ɗon janngo. Hiɗon anndi le, gila nde ma ɲande 1 lewru février, e woni ko gouvernement guinéen on holli wo ɲaw Ebola arti e kadi wo ko e nde nokkuure walla on Fulaso wi'eteeɗo Gueke woni ko nawnaare nde fuɗɗora yi'eede, woni sabu yimɓe heewɓe maayugol ɗon. Ɓurii jooni yimɓe e njeetato maayuɓe e on Fulaso ɗon. Haray non ko ɗon woni ko jamaa on holli kamɓe, haray gouvernement on ko politik woni waɗude wara yimɓe ɓen. E fahima e sengo e kañum kadi ɗe kumpite men sen iwi ɗon mi antinay on wondema haray e wano e kañum hooreeɓe parti politique ji heewuɗi e waɗi jonnindira juuɗe tawti wano e kañum leydi Faransi ndi e sengo kañum huwondiri e walla no ɓe dartoro fii haɓugol kala ko wi'ete anngal tabitugol e démocratie wano e ɗe leyɗe Afrika. Ko hombo e hombo woni e ko tawa e nden fedde jonnindiral juuɗe e sengo kañum e tumbondira wano Afiriki e kañum e leydi e Faransi fii ma tabintingol o démocratie e ko adii kon ko Elhadj Cellou Dalein Diallo, hooreejo on ka UFDG e fahin si feƴƴii ɗon ko Martin e Fayulu, hooreejo e kañum fedde politique wi'eteende ECiDé e kañum kadi e feƴƴii ɗon wano e nokkuure hooreejo leydi Kongo ndi, Gabriel Aubéyome e Messan e Kodjo. Fahimma si feƴƴii ɗon, kañum kadi hino tawa wano e hooreejo e fedde e nokkuure e Togo, hino tawa e kañum kadi e taweede e fii ɗum ɗo. E fahim wano e Sébastien e Nadeau, hino tawa e depiteeɓe e Faransi e fiima e ka jonnindira juuɗe fii tabintingol o démocratie wano Afrique de l'Ouest e Afrique e Centrale. E mi anndina e nder ɗum ɗo haray ɓe holli wondema e ɓee ɗo fof mo kala hino mari e misal e ka leydi e mum. Haray ɓe holli wano Elhadj Cellou Dalein Diallo hino tawano e ɗo wote waɗude ɲande 18 lewru octobre e leydi Guinée, tawata ko kanko wonuno e ko fooli Alpha Condé huutori e ko wi'etee njaggu e senngo leydi Lagine ndi jaɓiti laamu ko Elhadj Cellou Dalein Diallo fooli kon e nokkuure nden. Haray tippude e ɗum hino tawa ko woni e sabu ko bee ɓe immoo ɓe daroo. E fahima si feƴƴi ɗon ɓe holli wano Gabriel Abayomi Messan Kodjo ko kanko wonunoo ko fooli wote e leydi e Togo. E si feƴƴi e ɗon min antina on wondema wano e Martin e Fayulu, ko kanko kadi wonunoo e ko fooli wote waɗude ɲande 18 lewru e décembre, yeeso o ɗimmoojo makko, Félix Tshisekedi, e tawata hino ardii e ndee jullere e laamu ko ɓooyi, e tawata wano e kaɲum kadi e ko huuwondiranooɗo makko wano kañum Joseph e Kabila. Haray fay masi feƴƴi e ɗo, mi antinay on wondema hino tawa fahin ko satti e ɓe wano nokkuure Niger, Hama Amadou, kanko wonunoo e premier ministre e nokkuure nden tawata e kañum laamu ngu salino o tawta ɗe wote e laabi ɗiɗi walla men wi'a e deuxième tour waɗuɗe e ñande e 21 lewru e février. Fayma wano e nokkuure e Cameroun kadi hino tawano e sattendiiji ko fewndi e nokkuure ko tawata e kañum e Paul e Biya foolunooɗo e wote waɗuɗe ñande 18 wote waɗunooɗe e lewru octobre e 2018 e yeeso kañum Maurice e Kamto. Haray cilande ma ɗum kamɓe kadi sattendiiji no heewi e ko maɓɓe. Haray tippude sifa ɗi sattendiiji ɗo fof ɓe holli wondema hiɓe saatini waɗugol tumbondiral ñande e kañum kadi e lewru juillet 2021. Haray Afrique, France, tumbondiral waɗoyayngal wano Montpellier e fiima haɓugol njagguuji e ko fewndi e leydi e ɗe leyɗe Afrique ɗo, njagguuji anngal tabintingo ko wi'etee démocratie. Ko hombo e hombo woni ko maandini junngo mum ngo e hoore ndi kaydiri? Ko Elhadj Cellou Dalein Diallo, hooreejo on ka parti UFDG, si feƴƴi e ɗum Martin e Fayulu, hooreejo e fedde politique wi'eteende SID, e kañum lanɗo e Congo on. E feƴƴi e ɗon Gabriel Abeyomi Mesankojo, hooreejo e fedde e politique e nokkuure e Togo wi'eteende MPDD, e Fahima e Sébastien Nadjo, députéjo e Faransi, e sengo kañum e ɗi e nokkeeli. E Fahima e sengo ɗe kumpiite men se yiwi ɗon jooni. E yahay taw Sigiri, e Sigiri mi antina on wondema haray ton kañum kanko, kañum e nokkuure nden ɗon ko imaamuujo woni e ko warti. Haray non on ko sukaajo ni ɓay ko marɗo telen duuɓi e 30 e ko fawi. Haray non wano Alhaji Ne Sidiki o, ko kanko tigi woni ko wartani hoore mum e nde tenere ɗo, e o quartier wi'eteeɗo Orsa. E ɗum no jeyaa wano ka saare e kañum kadi Sigiri ɗon. E Fahima mi anndina on, wano Mohamed Jagite o, marɗo duuɓi 32, ko jombuɗo e sonnaajo e gooto, himo acci e kañum kadi ɓiɓɓe ɗiɗo, ko kanko woni ko ƴetti finkaari hannde fewtini ka ɓernde mum felliti. Kono o waɗaano karambo e kaydi o maandini ko honɗum woni daliilu fii o wartagol makko. E wi'a wano e Docteur Mohamed e Kouyaté, ko kanko, ko daraniiɗo fii cellal jamaa e nokkuure nden ɗon. O wi makko wo ka oo ɗoo waawi ɗon fellitaade, wo o hari o waawataa hisude ɓay e kural ngal ka nder ɓernde direct woni e ko naati. Haray non, ɗum ɗon waawetanooke e kañum kadi hey si kural ngal ƴawnaama, wonayno sabu makko fiima e ka ngal woni ɗon, on tigi waawataa hisude. Haray non daliilu on anndaaka ko woni tun e fure on jonnitana ɓeynguure nde halfinaaɓe hiwgol jamaa on holli hiɓe jokkitaade tefoore maɓɓe e fiima e kañum kadi anndugol si ɓe yi'ay e daliilu on ko oo ɗoo wartanii ma ɗum ko honɗum woni e ko heɓi ko woni e ko metti mo haa si tawii woni o waawi wartaade. Fahimma e senngo ɗe kumpiite men e sen iwi ɗo mi antina on wondema wano e nokkuure e Farana, e Farana haray ton kañum kanko fureejiwo marɗo telen duuɓi 10 woni e ko yi'a. Haray non on furee ɗon ko yi'a ɗon e nokkuure nden ɗon ko furee on no tagga e linsere, kono e hoore kadi ko ɓe taggi mo kon e linsere, ɓe sunnidi mo e nder linsere ɗon, a waawataa anndutude furee on. Haray ko kañum fayɓe hino yehunoo ka caangol maɓɓe ton, hino wuppa ko ɓen woni ko yi'i on furee ɗon. Ko yo o quartier wi'eteeɗo Tonkolonko ko jeyaa e nder nde saare Farana woni e ko ɗum ɗon waɗi. E on ɗon jiwo o tawata furee makko on e ka sunnaa ɗon, ɓe ƴetti non kadi ɓe ukki e nder poore, ɓe haɓɓi haa moƴƴi. Haray fayɓe ɓen no zuwa takko ɗon, ko ɓen woni e ko ɓe fijaynoo ɗon, waawi yiide o furee ɗon, noddi mawɓe ɓen ka hoɗo, ɓen kadi ari yi'i tawi ko furee on tuma ɓe noddi wano hooreejo maɓɓe on ɗo, walla mi wi'a chef de quartier o nokkuure nden, ɓen kadi ari ari noddi halfinaaɓe hiwgol jamaa on, jamaa on ari tefugol. Kono jiwo on, a waawataa mo anndutude sabannde makko o suumiraaɗo limsere haa gayni ɓe sunni mo non haa o ɓawlidi kadi e ɗun ɗon. A annday ɗoo ko goɗɗo, kono a waawataa anndude ko hombo. Kañun laamu ngun newnani chef de quartier e nokkuure nde surrugol kañun o furee ɗoo, hiɓe uddutude tefoore maɓɓe nde fii ndaarugol si ɓe waaway anndude ko homɓe woni e ko waɗi on fitina ɗon. Fayma e senngo ɗe kumpite men, e so yiwii ɗo mi antinay on wondema wano tawi Kisidugu e Kisidugu murtardu woni e ko waɗi e nokkuure nden ɗon. Hannde sukaaɓe heewɓe wonno ko yalti hollugol mettu ɓernde maɓɓe. Haray ɗun no yowondiri e anngal heɓugol maɓɓe ndiyan e kuuran e nokkuure nden. E wi'a wano ɓee yimɓe murtuɓe e yaltuɓe waɗugol seppo e hoore laawi ɗin, wo tuma bee tuma si ceeɗi, kamɓe ko nii woni ko ɓe tampirta, mawɓe maɓɓe tampa haa wembo. Yimɓe ɓen no jogii tun bidonji no doga hakkunde koɗooli ɗin ɗaɓɓa ndiyan e nokkuure nden. Wo si tawii wonii e kañun kadi ɓe miijitike waɗii jooni duuɓi 6 gila nde ma ɓe fuɗɗii fottude e nder satteende ɗo. Tuma ceeɗi wo tuma ceeɗi, kamɓe haray hiɓe mari satteende moolanaande no ɓe heɓira e ndiyan e kuuran e nokkuure nden. Wo haray ngal ɗoo wo kamɓe pompi maɓɓe jooni e yi'ataa sintere ndiyan, kuuran kan a haalataa fii mun. Wo tuma ɓe lannditii wano halfinaaɓe e fii kuuranji ɗi wo wi'a hiɓe addanano ɗon transfo hay ɓooyaali keso pul, ɓen na on no paani, hiɓe yiitudude e ɓee ɗoo, hiɓe yiitudude e ɓee ɗoo, on tuma ɓe watta. Ko ɗum ɓe woni ɓe ɗaynirde. Wo ɓe ronki non on ɗayneede ɗon. Ko ɗum waɗi si tawii e ngal ɗoo ɓe yalti ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on. Ɓe miijino non yahugol hannde lanca e nokkuure nden walla ka SEG maa ɗum ka EDG, kono halfinaaɓe hiwgol jamaa on immino darii haɗi ɓe, ɓe waawa jokkitaade ndu murtaddu ndu ɓe waɗi ɗon. Kono ɗon haray foyye mum ɓe holli, ɓe ɓeyday waɗugol cippirooji maɓɓe ɗin, ɓe yiltortaa ɓaawo. Fayima e senngo ɗe kumpite men mi anndina on, wano e leydi Lagine hankin e alati, o woodi wano sukaaɓe e 207 gaynuɓe hunjagol Qur'aana, jonnitaaɓe e kaydiiri seedintindi wondema ɓen ɗon hunjike Qur'aan. Hara e nder ɓen ɓe 207 ɗon, ko juuɓe e 85, worɓe 122. Ɓee non fow ko wano e nokkeeli ka Qur'aana hunjinte 13 woni ko mooɓindiraa ɗon fow, e ɓe hawtindiri. Ko ɗum ɗon woni aranun ɗum, yo kañum fayɓe Lagine e hunjaade Qur'aan fottine e nokku ngootun jonnitee kaydiiri seedintindi wondema ɓee ɗoo waawi hunjaade Qur'aan. Haray ka Palais du Peuple wonunoo, ko ɗum waɗunoo e ley konngo kañum hooreejo e senngo tabintingol e diinaaji ɗin ka leydi Lagine, ɗum ko El Hadj Ali Jamal e Bangoura, ko kamɓe woni ko halfinaa nden lowre ɗon, e El Hadj Ba Ousmane e waajotooɗo Alpha Condé go'o e leydi e Lagine ndi. Haray non no iwranoo nano e ñaamo, ɓe kañum e jannganaakuɓe wondude e mawɓe mum e sabuuli e huuwondiraaɓe e fottugol ka Palais du Peuple ɗon. Haray e wi'a wano El Hadj Cheikh Oumar Bari, ko kamɓe woni hooreeɓe ɓe hunjotooɓe Qur'aan e leydi Lagine ndi. Haray ɓe holli e nder ɓe fayɓe ɗo e 207 e sukaaɓe fottuɓe ɓen ɗon. E ɓawto e tefooreeji buy, ɓe tawno ɓee ɗoo hunjagol maɓɓe Qur'aan on, ɗum ɗon ɓe waawi e ɓowrinde. Haray non ko noone honno woni ko ɓe senndiri, ɓe holli wondema wano 125 on, ɓen ɗon ko diplôme ji woni ko ɓe jonni ɓe. 82, ɓen ɗon ko kaydiiri tun, walla mi wi'a maîtrise, ko ɗum woni ko ɓe jonni ɓe heɗintingol. Ɓee ɗoo kadi no tawa e jannguɓe ɓen Qur'aan on e senngo kañum nokkeeli ɗin. Haray non ɓe holli wondema e nder ɗum ɗoo fow, haray e ɓee ko yoɓuɓe janngi. Haray ko sabu non honɗum waɗi si ɓe yoɓude wano e ɗii nokkeeli hunjinirɗe Qur'aan, ko sabande ma ɓen hunjinayɓe kadi ɓe alaa hay gooto ballo. Balle ɗen no manki fota, ko ɗum tawi ko bee ɓe yoɓine si tawi ɓe waaway hunjineede on Qur'aan. Haray non tippude ɗum fahin ɓe holluno e senngo ɗii yewtereeji maɓɓe, wo haray yela maɓɓe on ko yo ɓeynguure bee heɓu paykun hunjiikun Qur'aan e nder leydi Lagine ndi. Nafoore no woodi e mon buy fii makka tabintingol Lislaam e nder leydi ndi. Haray non hiɓe toroo julɓe ɓen fow yo mo kala ɓeydu wakkilaade fii no ɗum ɗoo waawa waɗirde. Wo non ɓe kadi non, haray e ko tawgol ka ɓe hunjii ɗoo kadi Qur'aan, wonaa ɗoo tun kadi haaɗata. Woɓɓe goo yangoda e mun ɗoo kadi haa si tawii ɓe waawa yahugol wano e leyɗe janane ɗe, ɓeyditoygol fahin o hunjagol Qur'aan. Ɓe adduno mise no woodi fewndo ɗoo ni, tawooɓe ɓe wakkilino fota haa ɓe yahii wano e ɗee leyɗe janane, woɓɓe ɓen no Arabie Saoudite, woɓɓe no Algérie, woɓɓe no Tunisie, hiɓe jokkitii ton fii hunjagol o Qur'aan. Fahima mi anndina on ƴettanno konngo wano kamɓe ɓee jannganaakuɓe Abdoulaye Touré. Abdoulaye ko adii kon weltanino ɓee karamokooɓe maɓɓe waawɓe accutude saa'iiji mun ɗin fow wallitooɓe no ɓe hunjoroo o Qur'aan. Ɓe holli kadi wonndema haray ɓe fodii ɓee karamokooɓe maɓɓe ɓe huutoray ko ko ɓe hunji sabandema kamɓe kadi ɓe waaway wallitaade woɓɓe goo no ɓen kadi hunjoroo. Haray non kañum wano El Hadj Ali Jamal Bangoura, tawoowo no halfina e lowre kañum tabintingo diinaaji ɗin ka leydi Lagine, holli ɗum wonanii ɓe welo welo mawngo sabandema yi'ugol ɓe. Wano ɓee ɗoo fayɓe fow jeyaaɓe e leydi Lagine waawɓe hunjaade Qur'aan, wo ɗum ko huunde mawnde. Kamɓe non senngo maɓɓe e immorde Alpha Condé haa hewta wano e Premier Ministre, ɗum ko Kassory Fofana, ɓe waaway ƴettude pehe ko ɓuri e yaawude no ɓe wallitoroo wano ɗii nokkeeli jooni wonuɗi hunjinde Qur'aan e senngo kañum leydi Lagine ndi. Hari non ɓee fayɓe fow hino wattinoo conci daneeji, ɗum no wonunoo huunde tabutunde mawnude e fiima e teddingol diina Lislaama e nder leydi e Lagine. Musidɓe heɗitiiɓe men, on yaafoto yahen wano e ɗeya leyɗe luttuɗe. Ko adii kon en yahay taw wano e nokkuure e leyɗe Afrik ɗoo, mi anndinan ko e nder yurmeende e moolanaande woni ko suudu jaagoral halfinaangal huuwondire Italie e leyɗe e leydi Congo, o woni e ko tawata e kañum kadi goongini maayugol Luca Attanasio e nder fiyande. E nder non nden fettande ɗon fahi maayuno konunkoojo gooto walla men wi'a halfinaaɗo hiwgo jamaa on e siwiljo gooto. Ko ɗum holli e Guillaume Djiké, ƴettanoowo konngol konunkooɓe walla halfinaaɓe hiwgo jamaa e nokkuure Kongo, e nokkuure Kongo. Ɓen ɗiɗo maayuɓe ko soferjo Luka on e aynoowo mo on. On fitina ko e saare hirnaange Kiwu waɗi. Luka Attanasio woniino Kongo gila hitaande 2018 walla minna e hitaande 2018. Ko tiiɗugol oo barme ka tetekol makko woni sabu maayugol oo imminaaɗo Itali e oo labutaani Goma. Konunkooɓe Kongo halfinaaɓe hiwgol jamaa on no ndaarude ko homɓe waɗi on fitina. Fitinaaji no waɗude e nder hirnaange Kiwu gila duuɓi 25. Benin woniino misal fii tabintingol potal walla kadi men wi'a demokrasi. Kono ko sakkitii ɗoo, ɗum waylike. E ngal ɗoo hiɓe saatini wotoygol ñande 11 lewru nayaɓuru, opposantɓe walla lunndiyankeeɓe mawɓe laamu Benin tawtoyta. Hiɓe yoni njeetato ɓe jaɓanaaka ɗeri mum fii seedintingol faaleede tawtugol ngoo suɓo saatiingo. E nder ɓen ɓe jaɓanaaka, woɓɓe hino raɗaa ka leydi maɓɓe, woɓɓe goo no fawaa kaso. E nder hen, fedde halfinaande woteeji kadi jaɓaali ɗeri lunndiyankeeɓe goo. Woo ɓay ɓen timminaa yimɓe lanndaaɓe ɓen. Fedde halfinaande woteeji no waɗani faalaaɓe laamu sariyaaji kesi wi'uɗi mo maraa depiteeɓe 16, woo maa mo maraa meeriiɓe, haray o tawtataa ngoo suɓo saatiingo. E hille, e nder sardiyankeeɓe 159, ko njeego tun jeyaa e pelle lunndiyankeeje laamu Benin. Hari ɓee njeetato yiltaaɓe naɓii wullitannde mum ka suudu mbatu mawngu, kono ndun kadi yiltii, ko ɗum holli kontuuji Facebook mbatu mawngu. Ka waynondirten ɗoo hannde e senngo ɗee kumpite men e yahay wano e ɗee leyɗe adunayankooje. Mi anndi non wano laamu Birmani holli e alati kala yaltuɗo fii waɗugol seppo walla hollugol mettu ɓernde mum, o taway ɓe ka hoore laawi. Kono ɗum haɗaali jamaa Birmani on yaltude waɗa seppo hay si tawii woodii maayuɓe e nder ɗii murtaduuji sakkitiiɗi waɗude. E ɓaawo jonte tati gila konunkooɓe jatti laamu e fawgo junngo Aung San Suu Kyi, murtarduuji no waɗude, kono ɗun yiltaali e jattuɓe laamu. Maandinoowo fedde leyɗe ndentuɗe walla men wi'a ONU, Antonio Guterres, yamirii konunkooɓe Birmani accugol yanangol jamaa maɓɓe on. Fahin e nder Twitter fedde leyɗe ndentuɗe walla men wi'a ONU, darantooɓe ko haanani neɗɗanke Tom Andrews hollii ɓee jattuɓe laamu hinaa ko feƴƴunoo kon e hitaande 1988. E ngal ɗoo ɓe ñaaway ɓe fii mun. Wano e dental leyɗe Erop kan, no saatii waɗugol sariyaaji e hoore konunkooɓe jattuɓe laamu Birmani. E nder bi'ol yeesooɓe ɓen, hollii ɓee yimɓe murtuɓe no naɓorde fayɓe ɓen e ɗii murtaduuji, hay si tawii wonii ɓe luttay e mun. Musidɓe heɗitiiɓe men, hannde ko ɗoo wonde hannude ɗee kumpite men, men arta e ɗee toɓɓe men mawɗe. E nokkuure Sigiri on humpitike ɗoo woodi imaamuujo waawuɓe wartaade e nokkuure nden, ɗun ko hannde e tenen. Fahima e sengo ɗee kumpite men, mi anndinay on ɗee marke fii haɓugol ñaw Ebola waawii hewtugol e leydi Lagine ndin ka kiikiiɗe ɗoo. E fahima e sengo ɗee kumpite men e sengo e wano RDC Congo, on humpitike wondema ambassadeurjo Italie on woni e ko wara hannde e nder kañum fiyannde. E fahima wano e nokkuure e Birmanie, on humpitike ɗoo, e kañum kadi woodi hannde murtardu moolanaandu waɗude ndon e batte kañum jattugol ngu laamu e sengo e nokkeeli ɗin. Mi weltano équipe e technique on, Mouctar Bourwal Ba, Amadou Diallo, Oumou Julde Ba, humpiti on, min on Simo Yowa Muyi, en janngo kadi, wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗun ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.